Ikan di binaka ini loh. No, orang mau bunuh tera. Ya, iya. Aha, aja sama Nenek Ayu. Bagaimana dia? Bagaimana? Sini sama tantenya aja kamu yang karena dekat rumah kalian. Iya, sini, Ayu. Sini, Ayu. Iya, ya, sisa. Jaga tali listrik. Eta, oh, hoda ba, Bang, tali listrik. Tali listrik. Ija, ija tali listrik, ikama tali listrik. Ilo bola ke bola dak. Jalan tuh, jalan, jalan. Iso sama biasa, biasa, Eva. Meledak. Lari, tali, tali. Sini aja kamu. Iwan bandara tuh, kenapa lali? Ih, suama, ija meledak kompor gasnya. So tabung gas, Pak. So gas. Oh, ya, oh, ya, naik. Oh, ya, pakai tabung gas. Ada isi nangi. Baru nih, sorry, no, ira, mas, ada rumah makan. Mana Pak Tulahu? Iya, iya. Pak Sony ya, mege bakal. Lu ba gereja. Aduh. Ira, namen mangawuhan, anya, ba jawur satu sida mege. Ini ya mege. Nah, dikurbani deh. Lihat dulu. Lihat dulu, si dia. Halo. Ini di Binaka, ini rumah Ina Ayu. No, ba sa, la dia ira yomo, no ba gereja, aterau no. Ama cerat. Ai, suami bisa baru walai. No, ba sa no la hubungi ira, mege ija ira. La tau-tau gama-gamara. Ama Ayu, so nama Ayu yo. Ija no, no. Hayu ama nama Ayu sai. Video kuma. Ini hari Minggu baru. Ini di Binaka, di Binaka. Rumah Ina Ayu. Ada monyetnya pun. Udah mati monyetnya itu lah. Udah, lu udah dalam itu, udah dalam. Ija, ija. Epa! Epa! Mau tuti bicara terus no donu. Hana la, hana la donu. Isoma. Ija lagohi. Epa, faigi da'ö khöra, Pa. Ya, ya, noa, noa, noa. Senang sih. Udah habis hangus. Itabung, tabung gas. Epa, biar gitu. Gas, gas, gas. Kamu ke tabung, oh ya. Dia mobil, mobil, mobil bawa tabung. Mobil benar. Kita bakal tabung, kita bakal tabung. Mobil benar, kemana? Eh, suama. Eh, Soma, cepatlah, itu yang rumah di samping itu yang apa kita? Ya, Bu. Oh, Tuhan, ini nah, hari bagi. Eh, Soma, biar gedawi kompor gas. Elowa. Föna Lowalangi. Börö sambar sabai. Mana baris? Itu, itu, itu. Coba itu. So dabu ba dagi. Mana si Bian? Mana anak baju biru itu tadi? Langsung lah, ai tuo, tebas. Jepri patata mi ba da, Jepri bro taring tiang listrik aduh. Bau la selamat tua menabi. Bau sabai nogo nama iku mege. Bau ya apa kan le menye berarti kalau kita itu apa? Iya dah. Dulu saya lah bunuh. Uru ya. Au Ridan. No yo HP-nya mama. Dia ada. Loh. Ibokai ba dugu. Ibokai ba dugu. Ba, na telepon ya mege bale. Me no sempat dah na mege. Ibokai bu. Waheta ya mege. Basura. Kakana ibokai ba dugu ba rumah moka. Oh ya, saya. Raya, Bang. Kita ini moroi yaŵa mege bumi ma'ilai, moroi yaŵa ba da'ö. Lö begitu deh, nak beres. Hampir kena mege nomor kapai. Ala padam ke sekarang. Baru menyebar. Suama ija, ija. Hah? Itu tadi pakai baju batik, pakai kacamata. Udah terbakar lah. Ah, mana tohare Morio? Awas, awas, awas. Benar. Mimi aga dah. Sini aja kalian ya. Sini, Nian. Sini, sini.